Ford Thunderbird de 1957 es un icono del automovilismo estadounidense, y aunque originalmente era un automóvil deportivo de lujo de 2 plazas, algunos ejemplares se modificaron para competiciones como NASCAR en la década de 1950. Modificaciones típicas para NASCAR: preparación del motor, aumento de la compresión, retrabajo de cabezales y controles para más potencia. Roll cage, añadido por seguridad. Suspensión reforzada, adaptada para soportar el estrés de las carreras. Frenos de carrera. Eliminación de artículos de confort, como asientos tapizados, tapicería y sistema de calefacción.